mama sisi bani. Sho, Oledi. Ubani? Akula manzi phela lamuhla. Lokho kungena amanzi. Awakho ma Oledi. Kamba amanzi bakithi bathule kwathi indaba zekhansili ngangiyithatha yindaba. Hayi, bakithi bathi amanzi ahamba zonke insuku umuntu afonele ikhansili bani. Imali lehamba zekhansili bafoneleni Oledi. Hayi, suka ke phela ufuna ukulalela into zabantu abadala. Suka lapha. Ma Oledi la usungena deep njani? Hayi bakithi bathi. Hayo. Yebo, ngicela ukukhuluma nomkhulu eofisini. Uyakhuluma yo. Hayi bakithi bantu kathi amanzi lokho kungeke izulu lisina lithethe nje. Kathi ukuvala amanzi lokho sokwaba yibukhwa yini. Hayi lingasebenze nje bantu kambe umuntu lokho kuvala amanzi kusukela iminyaka ophelileyo. Hayi bakithi mntanami lingasebenze nje manje sigeze ngani ke. Kathi sokulama bacteria lawo. Hayi bakithi bantu kambe ngathi makhothwa kuyinyana limkhuhlane ngaswelakala. Hayi lingasebenze nje bantu umsebenzi uthola lihleze office nabantu bangasebenzi man damn it man. Hayi abantwana banasishuku bakithi. Umuntu angafuna athola umsebenzi asebenza kuyahlahla khona. Wena speak ngaphi njani abantu? Tana lo bantu. Sendahla imali yakho ukhangele lapha manje. Umuntu uyisengaphi njani abantu? Hayi. Vale, vale, Sho, Oledi. Indaba kathi uyenza la Oledi. Wena sipikile kunjani ususiya ngaphi ke suswentile unje? Ma Oledi kabe kubuzwe njalo yini? Iwa ngaphi kumuntu eseswentile nje? Ma Oledi thathula kamolwane. Ya ungazeze nje sipikile manje ngaphi imali yami elithatha nabangani bakho? Thatha imali yakho Ngithi ma ngaphi Oledi. imali yami blood bastard manje? Thatha imali yakho ma Sipikile Oledi. ungazeze nje unokuthola bakithi. Ma Oledi la. Ngimtshela imali makho ngiqinisile. Ukuthini kanti ma Oledi? Uthatha imali yami sayenza unama valentine wena. Ma Valentine nani ma. Manje sile xa ithethe imali yami lapha lisiyanansi ngama valentine wena manje. Valentine. Ngazeze nje manje ukuzozwa athi lokho wena mntwana bani. Kasona mntwana wafuza abantu iselekile. Ukhuluma kakhulu ma Oledi. Mntwana lisela mntwana odela nganda ukuzozwa athi lokho manje. Ngena deep ma Oledi. Takamboba zathi mntwana lisela manje. Khuluma kakhulu. Hayi, mntwana soda isibhoko abantu nasingathi uvalo ledonki damn it manje. Mntwana odela layo manje. Awuba kuthi utalobe bakithi ngayithatha umntwana nazafa kulawo. Hayi.